Jatana buku Yesus Kristus yang baik lam sogo hanya hai tini nani buskanggo pai bika sentini sirung layana Israel ni lai bumanati hingga pada jangan sekarang suriwan buku rakai itu no hambai rawo nungsung no hamzat mani bagai nen tabuk sujora ham kerengke naik oleh nini kok thai no sirung nani jora roi tongko ayang yang cenglai kangke nen 파이나니 가속을 능제 코너 소문이 파이마나 파이파나 능스노 카이옥마 바이 바록 물리셔나 한작마 바이 능스노 저라로 이동코 한바이 카이토노 한바이 능수바디 그 소이쇼이게 니니 콕테노 부시위 지니 카워 승스라이 스라이 응만을 바이 카이토노 능수바디 네이부 그라지션 베슈리상 아멘 그러니까 바디 선티니 이스라엘 옥니 라이브 마노슨 Nailigana, generok no ang hai muito kairo na ni musungo, sing tuma no one sok laikya, tangnai tu sesono, tabok tini baike tin namba. Ke white ha, sing baike white ha, sing sering lai mani klayana, ke tini ni wan sok jagna ingka Israel rokni lai buma ke Israel rokno sinani belai kena seng nangga Israel rokni lai buma no sikang ke seng Israel no jongnai kaitor o kaitor kebuide kebuya seng bono srai ke seimana nge kebui kaitor no seng manai mano Israel rokni lai buma no siawe seng kebui kaitor no mana ni apa lama keri ke Israel nos sinani Israel ni lai buma no sinani apa belai kena nang teman malai Israel no song mani ingka boni witness ni bagai tema witness Israel no naikena seng si mano je Israel ni ungklogo kaitor tongo kaitor ni kok ni moteno Israel rok ni lai buma tabok sujora enggei tongo hain bagai Israel do pani lai buma no sinani belai kena nang de pai seng bono tini seng silayana Israel kaitor ni kok na yang ngabai temangka kiaba kaitor kok roma tongma bai borok no hain hai songsapika songsamani ya gulo borok tabok temanai gerak dofa bini kucugo kaitu ni kok saja kaigeno tabok sen borok ni borok Israel dofa ni tanibo sen nuk ngepadi sen pilas kansing tangayana Israel rok sabu Israel rok Bible sawo Isaiah 43 verse 10 of Maisa sobrayong hai hnei sawo norok no ani mukum mari They ani jongjak sele. You are my witness. Norok ano ani saki. Norok ani mari. Mana norok no nugui no bui Israel ni kaitor, Abraham ni kaitor, Jacob ni kaitor, Ishak ni kaitor, kebui kaitor. Nei sinai. Norok kok na yang ke norok no ang satok nai. Norok kok na kang ke ba norok no ang hamari ro nai. Nei bokok samani tongo ke omo haikena boni kok Israel rong thani sengnang mani nugu ke Israel ro engka kaitor ni witness borok no nai changke no sengnugo kaitor tongo de grei borok dunia ni borok no saklai tongo borok ni engmani bisingte borok ni laibu mani bisingte ke seng Israel rok ni ungklogo kaitor tongo hani bagai Israel rok no Koisana mengsak meya. Kaito klainan iro ya ke borokno kebo mengsak meya. Ke obrono seng tabuk naliban. Padi nerok kahan ke nanya bagai anggur makoyo. Israel rokni Israel do parokni laibuma. Baike sengra Abraham. Abraham ka koroksa murti mana kaya
어머나 수리나이 바 쿠루나이 니 누콩니 버럭 kaya bagay matay tagay bono kurunay omahay nukong ni borok piaba kaitor Abraham no ringkorka gebono saka nini nok ni nepani nok ni nokadi ang nono dopa kotor snamnay nono haronay de nini bisingtino borok singsarin borok robeba gabui ke hamari manay nei bono kaitor ringka ke Abraham ni besar sengsiwa Isaac wila bo bersama ka Hagar ni bisingtei bo ni seleng ni bisingtei bo engka Ismail engke turugrok ni bongso engke Ishak engke kaitor bo kogrowi nini neng sarabai neng besar kaisang manai ni homani borok 100 bosor kapro u besano mangka kaitor kogro mahikena de Ishak ni besar Jacob by Esau Jacob kusuku ke Jacob hamare manka ke Jacob ni besar ka 12 jon ke u 12 jon ni borok ni Israel rok ni dofa ke borok o Jacob ni besar Joseph no palai rohka mabai ra rishi rok nglai mabai ngakeba Jacob ni besar Joseph no hanjak kukmani bagai borok kharsi rishi nglai mabai palai rohka Egypt ni koroksa genang sani yago ke ulokwe o Joseph aroni governor engka governor engmani yagulo o Egypt o ganagini sasara nangka sasara nang mani jorawo boni buta songrok mai paina pai probo sinima bai ke uloke bufano buringai jo to boroni jaiti gusti Egypt paike ke Egypt boro 400 laijak BC bro aro tongka 400 years more than 400 years ge Israel tabok bora oroseng siwa Amerika tongka Israel Bible sawu Israel ro kiting kesaro bro tonglayu hani kesaro nis ge ro no seng tebak ke bo hani kesaro nuklai ge Israel ro kaitoni witness ge tabok seng Israel ro ni ha besegwar no naini kanke Manipur ni sai sikongku Meghalaya ni sai sikongku Karnataka ni sai to no ibag siklai mano ge Tripura ni sai kisi sakotorku teman male Tripura angka teman Tripura Tripura ni sai double drong nai teman male di Tripura 10,000 something square kilometer ngomong ke 20,425 square kilometer Israel loge haipone Israel loge country Manipur ke state ke nang nai state Karnataka ke angtawo Karnataka no tongo aro ke noi bage bag khaiman Deuteronomy chapter 7 verse 7 ang porona kuboni do farok ni slai no norok borok kebang henei subrayung norok no hamzaka te jongka abutuya damni hinke bebag do farok ni bere norok se kisakuk tongmani kaitor Israel no kebang kuk ni songmani ya borok kisakuk no kaitor jongka temane male kebang no jongka ke buibe coba roi paibu borok sakamang borok kebang ni payu borok gerak ni payu panggerang ni payu haibona Israel le kisasu ani bagai kaitor bone phano phunuk mangkha jebro borok buiba chobar laiwei paikha ke bui wana jaga teman male borok busuk kisa
kaitor gerisara kaitor boroni ungklogo gerike borok kebron semaya ngamo kaitor ni witness tomani bagi kaitor Israel ong chongka haini hai Israel do pang tomani bagi kaitor chongka pilas kangke borni saki witness kaitor borokno boni witness snamka gete kesangke borokni bising tuina kaitor boni kok thaino o sungsare borokno reklaika Bible suinai jeng naika pilani sesono 40 jon no kaitor 40 jon borokno kaitor samango pnangka boni kokno suinani bagi ge o 40 jon borok rok ungka baksaba aronai baksaba meramuruknai baksaba podrepo raja soinik omohai ge kaitor boni kokno boroni thani roklaika ge boni thani roklaima bai borokni borok kaitoni kokno record khaika ge oborok jottono Israel dopa mang koroksa simise Israel dopaya abongka Luke gete kaisa ke dopa kaisa snamna nangu temane male muthangnai sa o sangsaro phaina lange muthangnai sa phaya ke koisa muthangjagi manliya hani bagai muthangnai sa no o sangsaro to bowani bagai dopa songnani nangka hani bagai Israel dopa no kaitor chongkha jangobo Romans ni chapter 9 verse 4 by 5 and I can look kepada omo perlainai Genesis chapter 12 verse 1 to baike Israel no pilas kang chongkha subrayom Abraham no saka ningni sakni hano yakarei jati masarok no te ne pani nok no yakarei ang nono punukman ni hawo thangdi hake ang nono do pakotor snamnai ang nono hamari runai nini mungno kujuk klainai omo haike nang kaisa hamari nai automaisa kaitor Abraham no ringka ne pani na yakni nokni ongkare pedi ang nono ha ronai hake nono do pakotor snamnai gete kaisa nang kaisa hamari nai te hamari ni yapang nai ukokso jebo kaitoni koknaka nokharka boro thangnai bosia apro ur boje tongmani jaga angka belai kaha bono yakawi boro thangnai mungsa siawini bono khari pekya botongmani ur ge uro tongmani bo harano thangka aro bupatei mani yagulo bo kanan hawo thangka arono kaitor bono harnai mani arono bo sobikya ge kaitor Abraham no hamari ronai ni homani bongka kogroka kanan haronai te nono do pakotor snamnai abo Israel engka ge te kaisa angke ningna hamari ni yapang nai nini bising tina jo to hamari manai tamane tama nini Abraham ni bising tina je sungsano kubui ke hamari ronai muthangnai Jisu Kristo asainai okay Abraham ni bising tuina tama David asai pekya David engka Abraham ni bising tuina mane boni descendant no pekya boni bongso okay boni bosong okay David ni bosong ka Joseph ni bising tuina Jisu pekya Genesis 22:18 Pia nini bosong rok ni tui ke hastakani bebal doparok hamari manai tamni henba nung ani kokno kanaka ina dia mo Abraham no kokro mani nini bosong ni bising tui ne sungsani bebal doparok hamari manai tamane Jisu ni bising tui bebal ne hamari manai Mathai bosong temando Mathai bhaike sengra smai ketal omo Jisu Kristo asai mani bosong bo ungka Daud bosong ni Daud engka Abraham bosong ni
Gesung orang nugu Abraham Daud engka Abraham bosongni get Daud bosong wono Yesus Kristo asai pai. Getabo kaitoni plan kaitoni wan sokza Israel dokani bisingtei abongka omohai Israel no songka Israel ni bisingtei na kabang makamasangsa samang kaitor klaika ke bo Israel ni bisingtei na bo ni kok thai na roka kok thai roka mana no bo ni kok no bo roka ang omhai plainai nei ke bo ni kok thai ni bisingtei na Yesus Kristo asai kya bo ni kok samani obai kena Yesus Kristo asai kya Yesus Kristo ni bisingtei na jo to muthang jagai nakar jagai manka sengsar ni babak bara kok romahai gepaidi ang porgono Deuteronomy chapter 11 verse 26 nisimi 28 jora naidi tini ang norok ni buskango hamari bai srai mungno tongka temungno subrayung norok ni kaito ni abeba tagimung rokno ang norok no rumano norok kanake hamari manai piaba subrayung norok ni kaito ni tagimung rokno kanaya enke te ani tagimung rokno yakarei norok siniya kubun matai rokno ruktarke srai mangai alo tamaisa jeng kaitam no busitai norok ni buskango hamari bai srai mungno ang tongka jabo nirok sinasiri nirok ni tanisi tabo hamari musung keba hamari nonadi kokhanadi hamari musung ya kokhanaya keba srai manai nei kaitor borno srai ke saklai roka nasdi nirok no sai nasdi tama hamari de musu srai mang de musu getseng tama klai kya piaba orok kaitor sawo nirok ni tanis nirok musu keba je kono namana o nirok ni tanis okay puila ke kaitor Abraham no smai romani tongo taboke oroke kaitor Israel robni bisingo boni smai Israel dopabai kaitor ni smai tangmani समस्या कॉक खाना के हमारे बनाए कॉक खाना यहाँ के सराय मंगमनाए पियाबा नरकनो आनी मंग थाने बागे आंग सोंगसा फिनाय निसाव माने नाकार फिनाय निरक कॉक खाना यहाँ मने बाय निरक नो सराय निरक सराय मंगनांग जाकनाय निरक सातक जाकनाय पियाबा निरक नो हाय आंग नाकार फिनाय निसामने को पियाबा korok kok khana kake srai munang ya nang khama aipane kok khana liya Joshua bu sawu Joshua ni jorabo sengteman nuk ani nuk nirok sebano surinai sebane bagai nirok samang klainai sebano nirok pujinai nirok songi nasidi pia angle te ani nok hongle subrai nono kaitor nono naisanai bone bakino tongnai bonono kulunai nei Joshua saka borok jepro Egypt ni hani nokhari pepro kaito borong saka ang simi se kaito ano karite mung sanopono takulundi gotai tatadi kaya tas namdi ano simi se kulumdi temangle ang simi rokno Egypt ni Faro ni yak ni piogito bowu ano kuluni. Pia waktu mak lagi ya, baru kait ano kuluna ni kunulia, kait ano kunulia, tagai kuluna ni jengka, ge, baru kait orba hasal engka, baru ni raja, ragu hanya, kaya tagai kulungka. Buino kulung roka Bosnia Bible rokno hor soka jepro diari rok porebu abono tobo ui
jirka dei sokha garo tumaisha hari bagai jiram ya ni jorawo ke tumaisha ka norong ni chusu songha Egypt ni non khorei phaimani asal ni simi an ani bebak seleng diari rokno joyawi borok ni thani rohorka haipano se borok ani kok khnalia eba kharlia pia borok teibo se borok gutna krak klaisio borok ni chusu song ni slai teibo hamya klaisio ortmanuka jepro Egypt ni hani borok ongkharei phayo apro ni jemino thagia bwina kaito borok no diari rohoka temani diari roho diari inka kaito ni kok thai no borok thani saklai phayo kaitor apro Israel rokni thani kok sahor diari rokni khuktu ge diari rokni khukni no sapaikya omo kaha omo khaidi omo haya omo ta khaidi podre pod sapaikya piaba borok teibo godna krak ngruk mana teibo haya ngruk haya khairek borok ni susu song ni sai teibo haya ngruk omo hai ge omo hai kena borok hai ta abo pilas kan samani ani kok khna kendro hamare manai piaba kok khna liya asol kok khna ya ke borok kaya tagei khuluman goro Israel ni hai sing Israel ni laibumano angro sing orok srai ke sitai hani bagai ang hai orong nirong sapuyana sengsani pilas kan Adam sumsok khlaikya de Adam iden thaiblang ni reklai hojaka sing obonaikya agena gen Noah dei torka Noah dei torre bebag Noah ni nukhung sara nukhung bade nukhung no karei jo tono thikya mal mataro thibaikya Noah ni bisa ham sam jape borok ni bising tei hai eran jenghuka borok manusia piaba hai kaidono ongklok khlai kaidono muito kaidono pogi thangbai kha ke aprong ke kaito o sungsar kaidono naituknani ringlia naituklia ajorawo Abraham no ringpio kha BC 2000 BC wo tomani bagai Israel no snawani asugya borok do phano phnang phioko ni bagai se sungsani Abraham no ringhoina ka nokadi tomamle Abraham bising tinya mutangnai sya asainani nangnai antipron saka mutangnai sya asainani nangnai ge Abraham bising tinya Ismail bai Isaac phaikya Ismail engka selengni bising ti mamani abo kaitor kok Roma baiya kaitor ni promise baiya ge kaitor ni promise engke sarani bising ti se ge sarabaina Isaac nomangka Isaac ni besar Jacob ni besar 12 জন no Israel dopa 12 jati 12 dopa geboni pore temangka borok Ijibo 430 bosor borok seleng khadewi ma tongkha geboni yagulo 1500 BC wo kaitor mosino dagero gathani ani borok no phiyogina hadi faroni yakni ge faroni yakni phiyok toboka 1500 BC wo Mosi ke Mosi thimani yagulo Joshua Israel ni leader engka Israel ni bising tina borok smai borok ni ha kanan ho hapkha ke afro borok judges srapsa BC borok no naikol kha mane borok leader engka boni yagulo ke borok raja sangkha Sol pilas kang raja engka Sol ni yagulo ke Daud raja engka Sol koknalia bhoi 1000 jon bhoi nama bai kaitor jajaklia ke Daud no boni bodlao chongpika ke Daud ni bisa Solomon Solomon se 1000 bhoi nao Solia Sol koknalia ke Daud no raja songkha Solomon bhaini hai koknalia bhoi nawi podre po kubun jati rokno nawi ke
हजार जन बोहै नाखा दे उलोके बोहैनि कक नावै kaya tagai puja khlai rona ni sengkha mane khulon rona ni sengkha ge podre pod omohai ngui paika uloke Solomon ni yagulong ke Israel lokni tuanai borokni kingdom borokni ha khakjagi thangka baike aro tuanai Northern Israel by Southern Judea, South Judea. Again, North Israel ke Assyria paye BC 722 wo borokno seleng snawi juddo mesewi choba mesewi seleng snai langka. Again, South Judea no ke Babylon ni raja paye mesenei choba mesenei BC 606 o khawit langbai ka seleng khatirawi. Geponi yagulo Babylon ni jorawono Daniel somrogo haina jeng Daniel Bible nogo geponi Babylon ni pore ke Persia mesenka Persia ni yagulo ke Greece paika Greece ni yagulo ke Romans paika ge Rome ni jorawono Jesus Christo asai ge buini tolawo boro tongte boro manai boro apro free nani sadin manani nai tubito Gapro Jesu Christo asai kya ge Jesu Christo asai prong kena Jesu Christo kuma sengsa samang klaika apro browan soka I omono masaya kaito sengno kok romani sini raja sini bubagra Daud ni simi bonun kanamo ge bro raja snamnani hnei agoglaika piaba Jesu Christo goselia aprong ke Jesu Christo no naisrena cengka temane mala borok ni musung mani abo borok manlia ge kaito Israel no samaninka mero ani kok ke hamari manai ani kok ya ke srai mengnai ge Daud ni jorawo Daud bubagra tongpro borok kaito ni kok khanawi tongo ge borok Goliath no mecenka sing saimana kok khana prongke kok khana ya prongke borok srai mengnangte nangka mero Deuteronomy pori nei mana Deuteronomy 28 ke ek ni jimi 14 jora 1 to 14 arutma hamare ni kok miro ani kok khana ke omahai hamare manai listo 15 ni jimi desa paithak jora ke srai mungni kok ani kok khana ya ke hamare beba ni srai mungo phili thangnai ang poriwan ang tini nono je bebak dagi marok no tuyi tongnani bagai saklai kya aborok bebak no sakthare tuyi tongman ani bagai subrayung ni kaito ni kok no kunju kai chomui khana kha nke subrayung ni kaito sungsani bebak do pharok ni slai nono kuchugo tisanai pe subrayung ni kaito ni kok no khana kha nke o bebak hamari ni thani sokhainai te nono tuyi tongnai nerok bini kuchugo tongnai hamari bu bebak sokhainai bebak hamari nerok thani sokhainai nei smai tangja ge ang stepro saka 15 nichime nke hamari kokna ya ke hamari srai mango kipili thangnai ang porinai piaba norok subrayung norok ni kaiton ni kokna ya ke ang tini norok no je bebak bini dagi mate raida rok rukha jai khlai aborok bebak no tui tongya ke a bebak srai mangni thani klainai teinono mechenai norok ni kamirok srai mangnangjak nai tei kheto habawo bo srai mangnangjak nai bebak jagana srai mangsinai kheto bo mai kai bo haliyang sinai ta kamio bo ruksu sinai thilai sinai tanglai sinai podre pod nai omhai de Leviticus sabu Leviticus 26 no bunirok pore nei mana pura tai Deuteronomy 28 no bhaine 28 ang pore nai haipana ani kok khna ya wei lama pherei tongke ang bonono jole wei nono pherei tongnai tei nono nini sungsok ni bagai kusungsni ke saprak nai neng nini sajla rokni tei sajak ni bahan machanai oro toma saka kusungsini ke saprak nai ni jo kusungsini মাজরা তরনাই খানায়া তে এমনকি তোমার
nini sajak sajani busano sasi masa sinai asik serai mungo sobi sinai boni sete serai mung kotor de tongno nijani besar bahan masih masa sinai ke masa emang ya ni engkana jepadi sen ago layana buskango ang norok no bosong ni bisingo oroi poroi klainai taboke oroi poroi klainai ni saka ani kok na yang ken no oroi poroi klaisnai dei ang seng kok ni seng no sokogui nawi nini utun tongnai mane seng to kogo dagakle obotebo pataro tongka mane no ungklo presinai nung butar jaksinai hake nini ha sokomor jaknai dei nini ha paroko bai nai nini jaga hali yang sinai ha paro mungsa hali yang sinai nung butar jaknai o hawo tonglia piring poro ingbai butar jaknai je jaga thangibo dei nirokni ha mungsan hali yang sinai kok kai tham kok or serai serai ke senduk oke eprona ang aporeka niro kok na ya enteng te emon jaga sobiana niro ni serai mung aset torana niro ni baha besani baha nosi masa sinai niro ni ha niro ni kamiro sokomor jago sinai niro ni ha mung sakai bakang liang sinai kok kanai tongprong ke anggur butai tomani si kuni sima palu anggur besapna oke yang pising pirai ngai niro ni hawo tusa ke matong liang sinai niro buyu butar jangnai bini tolawo ke matong ngai tabok sing bini tolawo matong mahai mai ke na matong ngai kape jakai matong ngai ani kok na ya ke ne borok no samani tongo kok na liya getemang karo borok mutai tagai amorok musuk rog rangsang ni tagai kulumna ni sengkha amo hai bal mutai tagai kulumna ni sengkha tepron saka get Deuteronomy 18 chapter 18 verse 18 to 19 jora ang purwana I will raise up a prophet like you from among their fellow Israelites. I will put my words in his mouth, and he will tell the people everything I command him. I will personally deal with anyone who will not listen to the message that the prophet proclaimed on my behalf. Orot masa, ang niro bisingono kaisa diari nung Moses no samani nung haino norok ni Israel ni doko ni bisingo ang kaisa diari tisanai ga anikok boni buku dawi ronai ba anikok bon saklai nai je ang sana musumani bon sanai jisu ase ase abu subano samani ko jisu no samani ko je omai keno jisu asai kya piaba je pro jisu asayo abu sentumanu boro naisiran cengkang ang tepron saka sekangono raja snamno ni naikya piaba jisu go selia gabro apro ke naisiran cengkang ge borok no jisu no krus roi buthadi niso gabro pilat raja abu mungsa nuklia de jisu no je buthana nang omo hai mungsa no boni thani khaya nuklia gabro ke saka omono ang baike borok kahano buthar manai borok kahano buthar kangke ang bab nang nai ba serai mung nang nai ba omo hai borok ni poito tongo ba wasok mung tongo ani bagai pilat saka ang buthar maya ge borok aproke pilat raja wasok ka borok ni yok mani ter ni kaisa ter tongo mane amoni ge azora wona yok mani teria kaisa ten mane tabogron di independent day bo hairo aprong ke korok amorok no tumana jelo tongmai rok no phiog koi jon rok no korong ni korok thapan phiog omai ke Jews ni tongmo bo haine omo haibrung no koroksa no borok phiog ro mane roman ni omo borong ni kerongo
Romani Kerongo, Borok Koroksa, Utero, Piog. Nga Borok Bo Pilat Wansoka, Pilat Raja Wasoka, Koroksa Dakai, Borok Butanai, Bob Sozatong, Bonka Baramba. Nga Tabuk Sunka, Baramba no Tifikan, Kepor Aprolezi, Suno Piog, his Haman, Gakan Piogona, Hiboni Wansokmo, Piaba, Botifica Baraba Vizisuno, Bono Piog de Hon. Baraban de Piog de Hon, Jisuno de Piog de Hon. Nga Borok Zerikoka, Baram, Bano se Piog de. Nga Jisuno de Tamakina, Cruso Cantaroi Butadi, Nisa. Nga Abro Bos Saka, okay, ang Yasuka. Yasuka Manena, Omono Butharmani, ze Sraimung Nang Mani Tomani Angle, Oboni Sraimung no Namaya, Anirota Nangtung, Miromeron Tantung. Gaborok Tumai Bebang Lukoro Hai Nisaka, Bono Butharmani Bati, Jenny Sago Nangtung, Dai, Jenny Besarok ni Sagobo. Asuk Medi Tumanai, Sak no, Bahai Gorna Karak Ngai. Jenny Sraimung Ze, Nangman Tongman is a Nashinai, Haba Butati. Jenny Simia, Jenny Busugong, Tanibang Sitan. Tik Omohaina, Borok Ze Sanma Joraprino, Busu Butai Bora Rasinismi Nangaika. Chivano Piogli, Barabana de Zisuna. Barabano si Pioxidio. Okay? Omohaino, Jerusalem, Jung Simon Agani, Jorarogonke, Borok Raspberry Hi, Omohai, Tumanai, Borokni City Rock, Kami Rock, okay? Wal Kotor, Kerozakra, Kerozak, Monle, Borokni, they Manen, Omorok, Borok Tikasha, enemy of Paye, Happy Meaza, Yakaba Dongso Clay Meaza, and Bagay, again it's Rogo Omahai. Because Jerusalem Omahai Crack, City, Wal Prozak Krake, okay, Borok Apropelakan Saksagno Kungsugza. Oh, Zunokoi Mesim Himea. Gaboro, Apotomanka, 70 Edivo, and Roman General Titus, Bob Haye, O Boromni, Citino, Saro Charmas, getting Paya, Bormi Soinoma. Get Pataro Familia Pata Paya Butarzachne. Pataro Tonga Fishing Familia, Gana Paya Butarzachne. Yapro, Saro Charmas, 4.5 man, Albray, Kaksa, Izora, Bruno Carmalia, my Shopelia, my Rokribakia, Mungsasana Kriki. Apronke, Koroksa, historian Josephus, Boni history book was Swimani, Boni Aroni Amorok Nijani, Busharok no, Chalai Janichenka. Omai, Josephus was Swimani, or the movement around 90. As to the war with the Romans, if they preserve our lives, we must be slaves. This famine also will destroy us even before that slavery comes upon us. Yet, are these seditious wraths more terrible than both the other? Come on, be thou my food, and be thou a fury to this seditious violence. Gabusanono, approach Zaka. Nijan Busano Salan Senka. The one Mala, the Borok Tangtongi, Roman Rogni, selling Katewi, Matongna, Tankeva Yoka, Ibona, selling Sarate the Mangi Tongna. Jack Tangtongsa, Fadi, Salasian and Nay, Bulimangli Rock, Busano Salaka. Jabusimia, Barakai and Cogna Yang Manibagay, Busset Costomaka. 70 Edivo, Busset. 11 lakh Butarzaka, Titus by 11 lakh. Okay, 135 Edivo, was it 5,80,000 Roman Emperor Hadrian by 1066 Edivo, 4,000 Arab by Batarzaka.
1096 12,000 1096 ni simi 1291 no kabangma crusade nei amaro bai Christian rok bai na Jews rok buthal jaka Catholic rok crusade war nei tomole Jisnu buthar mani nei buthar jaka Hingga 1215 akro David Starr rozak baikya aro kasli roga tuman himale sini jaga ni bagai je amo haike borok buthar jakmang naidi paithago ke 1939 jimi 1945 o 6 bosoro within 6 years 60 lakh Israel buthar jaka sebabai Hitler ba Germany ni Hitler ba ki buthar jaka Bible samahin omai ke borok David Starr rojago sini jago ni bagai ayang pararoni khangai te pijago thusake tong rojago ge thusake tong roi bere cherai no khagitlang samung tangmanai ge samung kosto khai tang ro khnai rok no bu phiok dia khnai rok no nawo bu pham rok bus buku ni bu pham rok nawo saban rok snawo azara rok omai podre podke borok no satokha obon agena Bible saja kaido saja nira ani kokna yake 7 times nirong Israel mengbari thangai Deuteronomy 28:66 Your life shall hang in doubt before you. You shall fear day and night and have no assurance of life. Niro ulo kogro ipore nesti. Olo tomaisya. Niro ni langma hai tong tutunya mengsa assurance kri. Puayo ngeba sari bokro phaino hor bokro phaino ni nasing laija. Horong ngeba phung bokro phaino ni nasing laija. Tumani male phungore teisa hangkung no sari ode hangkung no omohai bokro boiler chojak no tiklai tai rohomahai omohai ke subane kapalo klai omohai si borokni ajorabo tumani bagai kai toni srai menang mani kai ton kok na yani bagai kai to agena saja agena warning roja sai pano borok jeng srai menang nai ni paita kongke Jisu no si buthar laisi Jisu buthar mani ya golong ke no Deibu marengka omai ke chowi tong jago get ordomaisha Therefore the Lord will strike with escape the crown of the head of the daughters of Zion and the Lord will uncover their secret parts emonki nirongni langti jengta khaiwi lasi mangronai nirongni khanai rok raina nai norongno taklu khaironai nirok kasli kaha suja abro geri khansinai niro age motong sai tongmani tabo mana sinai mana kosok bahai sinai nisho ngete ini riro no sisik bainai nisho riro sisik baikya dei bukung rok raso bainai khunjor rok raso bainai nisho nge omohai nengka Hitler ni jorawo 1939 ismi Second World War 1939 ismi 1945 isim kototra raja khakla raja ketang khakla chirogui nayo bahike doktor surungnai rok bahike khakla puspus khai haina bagai tago buhaina Germany ni engka jotni sai medical advance tumane male borok je surungna tongmani ketangmo si surungsiu ang borok no ha ganangai ni buskango kirima sengsa lasima sengsa khlainai ha ganangai kirima sengsa lasima sengsa nai selengma sengsa nai serai menangjak nai ni kaitorsa yang mahai nengka lasima sengsa itu corona bagai kuangma public amotlang thango bathroom bo gas haragoi ro tui phaine ni borok tui nai singlai tongo haipan tui phai gas bais itu tharja goi mahai angno no video kaisa phunungna borok busuk kosto ke butharja amok kubu ise dokumenter nai
Les convois s'égarent, stoppent, repartent, sont bombardés, arrivent enfin. Pour les autres, on trie tout de suite. Ceux de gauche iront travailler, ceux de droite. Ces images sont prises quelques instants avant une extermination. On commande les boîtes de gaz cyclone. Quand les crématoires sont insuffisants, on dresse des bûchers. Avec les eaux. Mais on ne peut plus rien dire. Les noms aussi sont déposés. Des noms de 22 nations. Ils remplissent des centaines de registres, des milliers de fichiers. Un trait rouge biffe les morts. Des déportés tiennent cette comptabilité délirante, toujours fausse, sous l'œil des SS et des capots privilégiés. Ceux-là sont les prominences, le gratin du camp. 다타우 작센하우젠 쉴로센부르크 베르겐벨젠 마트하우젠 라벤스부리크 노르트하우젠 Omohai, teman-teman agen kaitor saja, nero ane kok na yake, omohai engnai. Pia babro kok na lia, kaitor ni kok no, baro kuzukan lia, kalai suke maka, hani bagina baro ni kosto, okay? Borok no nugui sentuma, seng kok na ya engka, okay? Tabok Bible saitong kok na ya ke, mor ke wo kiklaiwe, sokzak na, kok sok. Leviticus 26:33 ang poribonan ang norok no bosong ni bising wo oroi poroi klainai te ang seng khok ni seng no sokogui nawi ni utung tongnai hake nini ha sokmol chaknai te nini ha pa robo bai bai nai norok oroi poroi klai jaknai norok buthar jaknai je jaga thangai te norok ni hawo bo mungsa haliya mungsinai nei Nero habo
mengsa hamlia. Verso sawo kaidon ka borogya bodalar sawani bojes samani amono klainai. Kaidon klainai yang bukai syakopun mang yawi tanya. Tag Israel ro 2000 BC wo Abraham ringzaka Abraham ni bising tine Israel engka Moses ni bising tine borok Egypt ni ongkari pekya again 586 wo ongke Babylon Mesian pekya berbere 450 Persia Medo Persia pekya 330 Greece Alexander by Alexander Greece no Alexander Persia no Mesian Persia Greece by Selenkati Langzak ke Rome pekya Rome Greece no Mesian ka omai ke 70 AD wo ke borok Israel ro borong ni house ro borok krikya tung reklai ro jagoi completely destroy kairjaka ke borok scatter ira oroi poroi ngani cengka betarjaka ke borong ni ha mengsa halia haseng kong singsi haseng lui ro pejaka Arab ni beba haseng to boi lui ro pejaka ke mengsa krikya ke 1948 ongke borok independent maka orang cimi sing tangkang ke 2500 BC ni yagulo borok independent maka kaitor sama haikena borok no kaitor kipili te hipika angner no kipil te finen kipil ka angner no karak to pas nampine karak to pan ngkatabo nirok ni habu iden taibleng hai snamnai iden taibleng hai na tabo ngka gesebo sama sebab klaima mohai kaitor simise awai klaima tabo nadi borok ni ha yakari thampro 2000 years awai si borok meng sakhona kri or jaga tui tongu ponongka kethui islang na tomani kethui islang male oro mengsa ro yong ro mengsa kethang stongya hain bagai kethui islang ga obo ulo toma ngthang padi ang naliwana amo mo donar ge oro sawo borok tongmani te samung tangmani teino ang borok no buino hawo piring piroi klai ro borok ni samung bai no borok ni samung klai tino ang borok mazra bere piring poroi klai ro nisa oro tomai sapo ang norok no bebak no topar rok ni te borok ni thumui tlangai norok ni hawo kipuli dogonai tomaisa kaitor kok romani tongo norok no buini hani por iring poroi klai mani yagulo ang norok no hain hai thumui norok ni hawo toipinai own land bring you into your own land norok ni hawo ang kipi toipinai take you from among the nations. Je abo bai subrayung kaitor hai sawo kene Israel rokno sadi ang klaina naimani engke norok Israel rokne bagiya norok buini hawo thangai ani mungno dera romane bag ani mungkathani bagise orot maisa Israel rokno borok kipilito yupimani abongka Israel rok kahani bagiya ba Israel rok ni bagiya sebab bagai ani mungkathani bagise teman male Israel prok je jaga thangai kaitone mangno dera roka baike obonde kaitone chomjok borong ni kaitor kesekri khana thui khana thui kana teman male borok buibe satok jagai bo mungsa phiongnai kri kha agale kaitor borong phiogo buibe sobar ke borok keplai nge abokle kesekri kha eboni kaitone mang dera kha bono tesha kecheng khlai phanene kaitor borok no haine hai kibli topikya bormo songsa pikya kiaro sawo sapsane bisingono borok paikya tomasam omo hai sabo kraka omo hai sabo nokka ba salsani salo de basa asai sapsane bereda dophaba
ongkoripai. Tamoke banane bohok samani logi no sion bini busazla songno baka. Kaisa state ngani, kaisa rajyo ngani. Chomoinang, joranang. Taboksun sini hano sunlight onglayo. Tak borolen ni sunlight onglayo tripura len ni sunlight ongo. Obot logi teng ba busuk bisi busuk sanai mani ngi tongka. Sing sotur bisi bini yago kalaja. Sing salaimang tabogu ngiyako. Nggak. Piapa Israel rong ke Thomas sama se boro logi si borong ni ha ni potaka kaye ni. Omai kai to borong no pirogui robika borong ni ha. Jadi orang apa ni potrika. Nggak Israel bahaya kipil baiknya. Obo Bible kahan ke suja kai to agene saja baiknya boro kipil ipenya. Orang lagi baiknya boro kipil ipenya. Bible sawo ta kiri di tamne henke ang nung bai pal tongo ang salkabai ni bekak ni bosong rokno tugunai te saltang bai bekak ni norokno tumnai ang salgrabai no sanai yakari redi te salsi bai no sanai romita tongdi ani sadla songno haksal ni simi te sajak songno ha paithak ni tugui propai di sanai arotma ang je ayang salgra salsini salka salsibai bebang ni ang tobi pini takir di piaba kaisa sengoro jengjal nukjak mani ke sal kabai sal thang ni mungsa jengjal kri jengjal nukjak mani ke sal grabai sal sibai ni tomani bagi jengjal oro sawo borongno angsanai yakari rodi borongno angsanai romita tongdi tamane khorosa rongwi tongkhana dan bagi yakai rodi tarong di nisanai nisaukai ketemaan pada jenengnya Israel oro kesaro Israel ni kemana saka angke Europe ni angke saka straight angke Rusia ke tolak ke Afrika. Negara sawo east by west ke kuna unsa problem kuri south by north ke se problem jengza. Ke tama jengza tawo or not I will tell them give them up. South do not hold them back. Ke saka ang saka borong ni north ke Rusia ko ma Israel do paro o piring poreng prosoboy mani. Nggak borok jepron di sini hamangka ini kenaka borok tangan ini borok petition borok. Piaba abu gosir zaglia. Cuman namanya borok tangga kayak samung tangsnai lebar samung tangsnai sabu keri kang sinai tax ronai tax komman sinai sorkar cole nani kostong sinai oh hai bagai. Nggak azorawo no mangka kaito borok ni hawo Casara nangway roka. Ga azura automangka Amerika ro sasaka niro maseng maironai niro Israel do parom no yakari ro. Ga Amerika calon itu Israel ro. Ga pro wang ma Israel ro Israel Rusia ni ongkari tangmangka. Tumamala gosewi yakari ro hozak mambai. Ga apro zorawon senglugo tuma ager Rusia Soviet Union tongmani sendiri aku siapa koikjon na age apro asa jakro ke apa tabok ke bayi tukra bayi ke omai ke senglu ke Ethiopia ni South ni Israel ni South ka Ethiopia Afrika ke Afrika ro ni bayi ke panai Bible sawo baru biri si panai ni soalnya. Who are these that fly along like cloud doves their nest? Top to wrong, sariyoken botobo kipili biri kipili pema hai. Nirogu ni hawa biri si painai. Baik sama kan. Aeroplane senazang mani 1903. Pia omo ke Isaiah sujak mani ke 700 BC wo. 700 BC. Apro to plane ni bu mengyako
Hani bagi Isaiah kai to punuk jaka borong na biroi to bunai. Hani bagi jauh tok to ye beri bine. Yan borok Israel rok. Teman bagi borok beri pekya. Borok ni hawo panya ni belai kosto belai bikra. Nge borok ni civil war rok potre po jungjal tong mai borok phai musu pun phai malia. Hani bagi ta romi ta tong di yakari hodi. Nge apro tuma kaya Israel rok. 700 plane rohorka 700 plane rohoma by simia o plane ni shibeba khagi baro kaisa plane no 1000 kaisa ke baro 1000 zone 1000 passenger ka wi baro phaiya tik khagja why ni operation solomon operation moses ni why ni baro why jang 1991 de why jang ke 19 busiko Omaike, wine, borok kali. Get tahu ku seng nuki tunggu omake Aizol Mizoram ni potrika, Aizol rok ni borok promised land ni thangai jo, seng Manase ni bongso bosong, right? Seng Israel dopana ni thangai tongan lu. Oro 6,000 Mizoram ni thangja. Ge omaike na Israel rok kipili tunggu. Kaitor sau jot tonon kipuli tepine Israel jot tonon kipuli tlangai igana Jesu Kristo bu onkai paisne obro jung khana nayena ba next ni amowa ge omorok sabo jumui haike berlai phala tei tokthuro haike borok ni bothabo toktu haike borok biri phaina salo borok ni jorang proke borok ni hawo borok ni nowo borok biri si phainai ni sama Omaike borok biri. Tegaknya borok ni borok phaipi prongke u angner mute pros nerok muy to tongmaina ang samani tongo tei kethai teislang ne tei kethai teislang mungsa samungo chuya phiaba abonobo bible no saja abo sungsani beba dom dolo angner no roi ro nai nei Isaiah sajak phai nai nang nai sawi kitingai nai singai nai di aborok beba no thumsa ngai nini thani phai tongo nini nusla song hachali phainai nusajuk song bo bomui tubujak nai hake nang nukwana tei mukhang singana nini kha tong thogui srang ngana tamake tuislang ni kwang ma manai khunai nini thani kipili phainai doparok ni maiku rangri nini thani sok phainai tuislang ni manai khunai sok phainai doparok ni maiku rangri nini thani sok phainai haini sa ngitabok thik no mahika utis tui punuk mani pilas kango awasik tui tabok kalau kelugya kokong sais dong ngat tui amon sekan aro kelugui maya hani bagino thok haising tongo hani bagino mungsa aro amoro yongro ketang tongi maya gero toris thangai si borok rang besuk mangkana geboni yagulo mo bukur piara rok hafu hafu hani bro harpe sili tongbai baksa nge teitma aro mineral to uranium to nge obono tabok tumaisa u tuino phalkhang ke boro americani chargun ganang nai niso the minerals of that sea is 4 times of the wealth of USA America was je tongmani borong don dolo je borong ni one busuk omotong a u tuino phalma bai si borong ni sai chargun si ganang nai niso agile sugia agene sawo angrobno sungsani rangri nironetani tuislang wa tuni ro painai among porenai piaba subrayong norok ni kaito nomui to klaidi amni hunba bo se norok no gnang ngani phanruo norok no gnam sanai tahu nai ni te bible sawo angder no kidong snai kidong ketong roya jebrono bokrok kesong tahu sungsaro bokrok sabu borokman amerikani calok nai borok nu sungsano rangno calok nai siba amerikano calok nai ke borok nges abo
social media control sebab lain borok borok di YouTube senanai borok Facebook senanai borok Google senanai borok tung borok man ortumaisa subrai norok no bokrok se senanai kidong senangla norok kusugo se tongnai ba tola norok tongla norok bini kusugo se jai perform tongnai bini tola tongya ranggu bini solok naya nirong nisi bui solok mana nai nisa Facebook founder nomor Israel dofa founder ni koroksa ni kunai hislamene kunai ni bisingo koroksa Israel apa joto ni saya dampu phone orang ni bisingo koroksa Israel geseng omahai nugu kakina Bible saja Japane a jorawo angnono nogo tugunai aprunono tumsa klainai a angnono hasakani beba borogom tani bela bolairnai nono ani mokol buskango sekang ni haike klaipuru nei subrens buima khabainai oborobde age hai tongmasi hai nglamble ni ma khabainai niso nirong nirokno ang jepron nirokno nirong hawo kipik tepi jepro borok ni hawo kipili payo borok ni gana gini borok bai sobar leben ni borok bopro 14 May 1948 borok independent man 15 May wong kesi soba tini dino military rong kangke setsik klai meya kona soba roma se borok pai nge borok nge busu borok nike saros hoi lakh rondi 6 lakh 6.4 lakh mane saros hoi lakh kasakasi saros hoi lakh bukasui pia bate onno ni dol rong ke saro 4 crore bose borno meseneiro second war ke November 56 29 October to 7 November 1956 koik bosoni pore apro boro meseneiro nge third war ke 1967 6 day war soy din bisingono boro meseneiro ka a soy dino busu kabang ma boro 14 countries daleja apro boro kaisha susuk meseneiro o koik din sekarang go hene Assyria Syria Gaza or nukhananiro TV news roko 3000 rocket paimani 12 se borong ni hawo klaiman tung lama momorogo mang kiklai goibe borong ni omahai defend khaijak nai tong 3000 rocket rohomane gowa sungais kaidor bai ke borong gyan rokha gesung saro nuclear bomb peko khangke borok ni thani kaisasi abono tomanai cover khai tongmanai borok sungsaro borok ni des kaisasi Israel kaisasi omhai sinamanai tongko te koi kre ge 4 number ke 1973 aprobo borok napai tomanle kaito borok ni unglok tong 6 day war 6 din choba bahai aro dain mos ne borong president aproni botmaisa kaito 5 dino bebak no snango o 6 dino bebak snango 7 dino ke lengla sungbo 7 dino ke choba pai sung lengla na ni omo ke Israel chikon so tegetu onyo country daleja ai pana o chikon teno no brok pai leli Isaiah 60:22 kotoi kuk abo kotor nai ngai basanai dopa busa abo phangnang dopa ngai basanai ang subrayong soi jorawo abo no daktino khlainai dobo kra kotoi kuk dongman dobo kra borok ha manai paipro omohaisi omai kes tong dabo sungi ge borok bai ke borok ni
Mui mungsa halia hasing luklaja Arabni hasing. Piaba Bible sawo borok no kipil to pro iden type lung haisi klainai. Tabuk iden type lung haisi engka nei bui ma honai ni sa. Sawo nai di ang subrayong okok sawo ang klainai. Derok borok ni restoration mai pore ni musuk angke Ezekiel 36 by 37 pore di. Kira nuk nai. Kami ro sebaijak tongmani ang abanu sungsa pinai ni tangjak pinai. Age hake se pro pai pro omans. Saya pernah bro jabra kainani sengkha ribu belai kosto Galili lek ni nahui wati waya belai wati ko. Ani bagai kaisa bu panggo ke kaisa pipe sokjak tunai rini pai. Omai kita wakenai. Borok si buino si mui thai ro supply khai dongkha. Awak iden thai beleng hai nangka. Omos borong ni kami yung rok sebaijak tongogu tabok hai ni. Oro same jagaw na tabok omah. U ekoi jagaw na tabok omah. U ekoi jagaw na tabok omah. Sepon nok rini di tabok omah. Omong ke borong ni kepida. Ke borong ni Israel rok ni ha oroi poroi tongmani mungsa hanglia tongmani tabok tungja baikya tabok mui thai hanani cengkha bui bai butharja tongmani tabok krak ngai basa hani hai Israel 2000 bisiwo Abraham no ringkha Moses ni bisingte borok Egypt hani nokari pekya 586 of Babylon by Tlangjakha Soba mesene omai kena Persia Greece Rome te omai ke messenger dei 70 AD ke Grishokha Butharjaka Mungsaka joto reklai rojak kya hani piaba 1948 14 men ke independent mak tabok joto ni sekara sengsara joto ni sekara dance ke kai Israel engka kai to ni sak kai to Israel no chongmanika boni witness ni bagai bui kai to no sithung Israel no nahoroi ni se Israel no chong getabok Israel no chung nai nei kake boroni lai bu manu nai nei kake kai to kri dia homa koi sa homa abonang hamphana ni bukhaw tongu ni no nang wansok kai to tongu temen mele kai to kri ke omai english meya je Bible sajak kamu omai ni borong thani tabok omai ni ngi dong Israel ro kai to no yasa yang nai tabok yasa yang ngi dong ko ekjon tongu hai pana belai kom ko Kristo no yasa na Bible sajak borok gonna karak ngai okay tini orono chung paralyzed nai kana hai kana ke paithak ni mol notun tui wansolin sengsara omon kaisa na dance kaisa na country de asuk bisik romoi kemazak independent mamani India besuk 200 bosor borle 2500 years they was sengsara omo kaisa nation that borok independent mamani pore yagulo 4 bar juddho painai choba painai they tabok sengsara jottoni se powerful ruling rang hundi economic hundi bebakti rule planning ha Jews Israel jat kaitoni sa ke jottoni sai smart borongka Jews Nobel Prize jottoni se mangkung nai borok India besung mangka 8 de 7 borokle 100 ni saiba 100 jon ni saiba more than 100% more than 100 people got Nobel Prize jeng orono Palestine ang suri nai
Ketang keplai me genang kaito no hambai ro nang seno Israel dopa ni lai pumano ni ketang Bible ketang kok bai sujak abono sentini wan sok lai kya gebono nakhor lai kya kene sung lugo nang kebu ni ketang tongo nang kebu ni kaito ni kok ni motene nang borno satok pitok lai kya ni kok